apor ateng pen nangchiklo, nangchetongdun apot nanglitum aphan akero pilo. Neli pudamji alamthe abangke lapu henlo, patumi inut social activist lapen khei kachinghon, kachekrong abangphu, alangli ri sangho atum pen press meet kedo pen neliphan angkur kave alam nangkarbok thap nangkarbok phru lake ahok alam kali. Ahok lo, kedamtang arni angkur kave alam pen neliphan inut banghini atum Diphu PS along FIR pi pen neliphan jail setame neli damnang. Laso aphi man kedo court, district court atum pen neliphan ingsai bomlang. Laso ahut, ahok kali, kalang apor lake nangthanpo, kechok kechokche lake mo apor si nangthanpo. Lasi neli arju ingtung, Mahajon Kro kehai aphan, nangli inut social activist klemset abangphu, man kedo court sub judice dobom ahut ke question arjulongle pu. Laso ateng pulote nangli man kedo court aphan man kipi thekthe abangphu lo pusi neli pen jongponkoklo. Nangli inut Karbi arlosopi aphan kebersit lapen kamatha ma, lapen nangli party lapen Honorable CM sir aphan amen en pen nangli personally ale kacho-enji aphansi kamatha ma? Mate neliphan, nangliphan opposition party mate komane asong atum tangka nangpichong apotsi nangli lason angkur aphilong kave alam kaningje thap aret lo ma? Lasi neli pudam ingtung akehai Mahajon Kro aphan, nangli jongsi khei kachinghon pulo tangte, nangli neliphan nangchetongsi, bangke neliphan phone nang-call si nang-arju nangji apotlo. Sitame nangli khei kachinghon pu nangningjebom, nangli ningjebomlo puvoiphit sitame dak ke khei kachinghon nangthek konatlo kedo, neli thekdam longle. Lapen Karbi Anglong arat atum ta thekdam longleji bon, neli kematha ateng pulote. Lasi nangli neliphan kachetong kavepin pen, kaningje kavepin pen, rat ahongjai along lamthe kaningje thap varet ke kopi athe lo? Nangli personal, kopine ale kelong ajoine lo bo? Komane along pen nangli cho-en chom, cho-en pachom pacham kedokok ajoine lo bo? Mate neli State Board of Director keman apot tong, kemandun apot tong nangli ning keso varet ma neliphan? Kechengsi so-arloso Karbipi angbong pen kemandun chenglo la Board of Director state along ke pu nangli khei kachinghon pu asonte nangli neliphan nangkechoro le pupe pusita nangdodun joi nangji apotlo. Pulo tangte nangli kopine personal neliphan ka-attack-ji ning kehang dolang ma? Mate dokok ma? Mate opposition party mate komane asong atumsi nangliphan asap asap atangka pen nangkebai lo ma? Mate neli so-arlosopi penang apot tong nangli neliphan lapuson nangkebersit aretji, nangkelangrok aretji pusi nangli kematha damlo ma? So-arloso atum ke choklem nangne chodam nangnelo ma? So-arloso atum ke kamjam choklem nangnelo ma? So-arloso atum ke hemrit chikim nangnelo ma? So-arloso atum ke bepar beha klem nangnelo ma? Pudam pulote non itum kikhibom asorkar along so-arloso aphan kepathe dam ke lata ison. Te so-arloso aphan kachinek kaholo ke-ong-ong ajoine si pini arni ilitum non solibom asorkar, dobom asorkar ke so-arloso aphan pathepon nangkok. Lake nangli chinidam nangji apotlo. Anke ilitum ke backward hills area ilitum Karbi akhei angbong pen neli kemandun cheng abangpi lo. Lasi laso State Board of Director aphan nangli ning, neli mandet pen nangli ning keso pu alam abang ke dak klang dak binong. Lasi neli nangliphan, neli so-arloso ahin hoi, lapen non ove kimi hoi, lapen Karbipi hoi pen nangliphan sodak pen pinremlo Mahajon Kro kehai aphan.